יעצט האלט מען די משנה דף פ ו עמוד א', אינמיטן די עמוד. לאמיר לערנען לנשמת אבי מורי רבי יוסף, רבי חנא זכריה עליו השלום, און דערמאן די חודש תחת רבי יורי עקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימין בן רבי יעקב עליו השלום. חרש שוטה וקטן ששחטו. חרש שוטה וקטן, זיי האבן געשחטן, ואחרים רואין אותן. אנטשולדיגט, און אנדערע זעען וויאזוי זיי האבן געשחטן, זיי האבן געזען everything was according to code, אונז האבן געלערנט אנהייב פון די מסכתא, ס'איז נישט אזוי גלאט זיי זאלן עס טון, אבער אויב האט מען אזוי געטון, אנדערע האבן געזען די שחיטה was done right, חייב לכסות דארף מען מאכן כיסוי הדם. טאמער ס'איז געווען זיי האבן געשחטן בינן לבין עצמם, ס'איז נישט געווען קיין משגיח וואס האט אכטונג געגעבן אז ס'איז געווען ריכטיג, פטור מלכסות דארף מען עס נישט צודעקן ווייל מסתמא האבן זיי נישט געשחטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, if there was no משגיח און ממילא איז עס געווארן נבילה, נבילה איז פטור פון כיסוי הדם. וכן לענין אותו ואת בנו, א similar הלכה, אז טאמער חרש שוטה וקטן ששחטו האבן געשחטן א בהמה ואחרים רואין אותן און אנדערע האבן געזען זיי האבן געשחטן ריכטיג, אסור לשחוט אחריהם, טארן נישט אנדערע מענטשן נעמען די קינד לאמיר זאגן און שעכטן די זעלבע טאג. פארוואס? ווייל איינער האט אכטונג געגעבן אויף די מאמע'ס שחיטה פון די חרש שוטה וקטן, ממילא איז considered א רעגולער שחיטה, טאר מען נישט, איז אותו ואת בנו applies. טאמער איז געווען בינן לבין עצמן, אויב אזוי האלט ר' מאיר, ר' מאיר מתיר לשחוט אחריהם איז not a problem, ווייל די וואס זיי האבן געטון איז לכאורה א נבילה, וואס דו שעכסט יעצט איז כשר, הייסט עס נישט אותו ואת בנו, אותו ואת בנו איז נאר א issue, דווקא טאמער די original שחיטה איז געווען גוט, טאמער די ערשטע איז נישט געווען קיין גוטע שחיטה, מעגסטו שעכטן די צווייטע, אבער וחכמים אוסרין, זיי זענען חושש, קען זיין די שחיטה איז יא געלונגען ממילא דארף מען חושש זיין אלס אותו ואת בנו. ומודים, די חכמים זענען מודה שאם שחט, טאמער האט איינער געשעכטן, געשאכטן נאך זיי, א פיקח האט געשאכטן די מאמע אדער די קינד, שאינו סופג את הבאים, טאמער האסטו דיך נישט צוריק געהאלטן האסט יא געשאכטן, גייסטו נישט באקומען קיין מלקות, ווייל אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, איז מעגליך אז וואס דער שוחט האט געשאכטן איז געווארן א נבילה בשעת ער האט עס געטון, און היות ס'איז א ספק, קענסטו אים נישט ווארענען, ווייל ס'איז התראת ספק גייט ער נישט באקומען קיין מלקות. נאר די חכמים האבן זיך געדינגען אין די סיפא אויף ר' מאיר און געזאגט אז אויב האט די חרש שוטה וקטן גע'שחט'ן privately, זענען עס מסופק, קען זיין ס'איז געלונגען א גוטע שחיטה, ממילא איז עס אסור צו שעכטן נאכדעם די מאמע אדער דאס קינד. ורבנן, מאי שנא רישא דלא פליגי, פארוואס לגבי כיסוי הדם זעט נישט זיי זאלן זיך קריגן צו זאגן, זיי האבן זיך נישט געדינגען צו זאגן אז א חרש שוטה וקטן דארף האבן כיסוי הדם, און מאי שנא סיפא דפליגי, פארוואס ביי אותו ואת בנו דינגען זיי זיך יא? אויב ביי אותו ואת בנו האבן חזל האבן די חכמים געזאגט אז מ'דארף חושש זיין, קען זיין ס'איז געווען א געלונגענע שחיטה, פארוואס לגבי כיסוי הדם they weren't concerned? זאגט די גמרא רישא לגבי כיסוי הדם, אי אמרינן חייבין לכסות, אויב מ'וועט זאגן אז זיי זענען מחיוב צוצודעקן, אמרי, וועלן מענטשן זאגן שחיטה מעלייתא איז געווען א qualified שחיטה, ואתי למיכל משחיטתן מ'וועט עס עסן, even though ס'איז אסור, אונז האבן געלערנט אנהייב פון די מסכתא אז מ'טאר זיך מ'טאר נישט עסן פון זייערע שחיטה, אויב אזוי האב איך מורא געהאט טאמער עסטו עס approve ן אז מ'דארף עס צודעקן די פשט איז א גוטע שחיטה, אויב אזוי וועט מען by mistake עסן דערפון, און דאס האט מען נישט געוואלט. פרעגט די גמרא סיפא נמי, כיוון דקאמרי רבנן אסור לשחוט אחריהם אז מ'זאגט מ'דארף ווארטן מ'טאר נישט שעכטן די קינד, אמרי וועט מען זאגן שחיטה מעלייתא איז א qualified שחיטה ואתי למיכל משחיטתן, אויב אזוי גייט מען נכשל ווערן צו עסן פון די שחיטה פון חרש שוטה וקטן, זאגט גמרא סיפא ווען מ'זעט א מענטש גייט נישט שעכטן די קינד גייט מען נישט זאגן ווייל ס'איז אותו ואת בנו, אה פארוואס שעכט ער נישט די אנדערע בהמה, אמרי גייען זיי זאגן בישרא דלא קמיבעיא ליה, ס'איז נישט געווען קיין freezers ער דארף נישט יעצט האבן נאך א בהמה ממילא פארדעם שעכט ער נישט, נישט ווייל די פראבלעם פון אותו ואת בנו, it's not obvious אז די reason פארוואס ער שעכט נישט איז וועגן אותו ואת בנו, פרעגט גמרא רישא נמי ביי די רישא דגבי כיסוי קענסט אויך זאגן די זעלבע זאך, אמרי וועט מען זאגן לנקר חצירו הוא צריך, די reason פארוואס ער דעקט צו די בלוט איז פשוט ווייל ער וויל נישט ס'זאל דארט זיין א גרויסע stain פון בלוט, די קינדער גייען זיך שפילן, איינער וועט זיך אריינזעצן אינעווייניג און ווערן אינגאנצן שמוציג, לנקר חצירו הוא צריך, ער וויל ס'זאל בלייבן clean, זאגט די גמרא ס'איז נאך אלץ, מ'דארף נאך אלץ חושש זיין ווייל שחט ווען ער האט געשחט'ן חרש שוטה וקטן אויף אזא פאל די אשפה ווען ער האט אריינגעשחט'ן די garbage דארט איז נישטא קיין שום reason צו בלייבן ס'זאל בלייבן clean, מאי איכא למימר וואס קענסטו דעמאלס זאגן דעמאלס גייט קיינער נישט זאגן אז ער האט עס געטון ווייל ער וויל בלייבן clean, די איינציגסטע reason ער האט געמאכט כיסוי הדם איז נאר וועגן די מצוה, גייען מענטשן מיינען אז ס'איז געווען א כשר'ע שחיטה העט מען נכשל ווערן מ'עט עס עסן. אדער נאך א פאל ווען ס'קען זיין א פראבלעם, בא לימלך, אויב איינער קומט פרעגן טאמער ער דארף מאכן כיסוי הדם, מאי איכא למימר, טאמער גייסט פסק'ן אז מ'דארף מאכן כיסוי הדם, גייט ער לכאורה זאגן אה, די בית דין האט געזאגט מ'דארף מאכן כיסוי הדם, פשט איז, די שחיטה איז א כשר'ע שחיטה, גייט מען קומען עסן צו דעם, ממילא פאר דעם האבן די חכמים געזאגט אויב מ'גייט נישט צודעקן די בלוט, אז מ'דעקט נישט צו די בלוט פון די חרש שוטה וקטן, no matter what, anything פון א חרש שוטה וקטן, וויל איך נישט זאלסט treat ן אזוי ווי ריכטיגע שחיטה. פרעגט די גמרא ולטעמיך, דו האלטסט אז דו פטר'סט די שחיטה פון חרש שוטה וקטן מיט כיסוי הדם, סיפא נמי לגבי אותו ואת בנו, וואס וועט זיין בא לימלך, מאי איכא למימר, ער גייט דיך קומען פרעגן א שאלה אין הלכה, איז עס א פראבלעם אדער נישט? טאמער מען האט גע'שחט'ן די מאמע און יעצט וויל מען שעכטן די קינד, וואס גייט ער זאגן מאי איכא למימר, בית דין גייט זאגן, אויב דו גייסט זאגן אז בית דין גייט זאגן אז ס'איז אסור, גייט מען קומען עסן פון די פלייש פון די חרש שוטה וקטן. אלא זאגט די גמרא, חכמים האבן נישט מורא געהאט אז מ'וועט ארויסנעמען פון די שחיטה פון די חרש שוטה וקטן, רבנן אכולהו מילתא פליגי, really די חכמים האבן זיך געקריגט מיט ביידע הלכות. איי פארוואס האבן זיי נישט אריינגעהאקט ביי די ערשטע הלכה? פשוט מענטשליכקייט, ונטרו ליה לר' מאיר אדמסיק ליה למילתיה, זיי האבן געלאזט ר' מאיר finish ן זאגן אלע זיינע ווערטער, once ער האט געענדיגט זאגן והדר פליגי עילויה האבן זיי זיך געקריגט און זיי טאקע די קריגן גייט ארויף אויף ביידע, זיי האלטן אז מ'זאל נישט טון קיין שום זאך וואס זאל certify ען וואס זאל געבן כאילו קרעדיט אז ס'איז געווען א ריכטיגע שחיטה ווייל מ'איז חושש אז אפשר וועט מען נכשל ווערן מיט עסן פון זייערע שחיטה. זאגט רבי שלמה רבנן לחומרא, חכמים פארשטיי איך זייער גוט ביי ביידע פעלער גייען זיי לחומרא, ס'איז א ספק טאמער ס'איז געווען א גוטע שחיטה אדער נישט, אזוי ווי יעדע ספק אין די תורה גייט מען לחומרא, אבער אלא ר' מאיר, מאי טעמא פארוואס פטר'ט ער די שחיטה פון כיסוי הדם און ער לאזט עסן די קינד נאך די מאמע, לכאורה אפשר איז עס געווען א גוטע שחיטה, אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן מחייב ר' מאיר על שחיטתן, ר' מאיר האט אנגענומען ס'איז א וודאי גוטע שחיטה, א וודאי שלעכטע שחיטה משום נבילה, אין other words ס'איז נישט געווען קיין ספק, ר' מאיר האט געהאלטן דער וואס עסט א כזית פלייש פון א שחיטות פון א חרש שוטה וקטן באקומט מלקות, ס'איז מוחזק אלס א שחיטה פסולה, און ממילא האט ער אויך געזאגט אז ס'דארף נישט האבן קיין כיסוי הדם און אויך נישט קיין אותו ואת בנו, נישט ווייל ס'איז א ספק, ס'איז וודאי נישט קיין גוטע שחיטה, ממילא והא ראיה ער געבט מלקות ממילא פאר דעם דארף מען נישט האבן קיין כיסוי הדם, כיסוי הדם איז נאר ביי א גוטע שחיטה, אותו ואת בנו איז נאר ביי א qualified שחיטה, since ס'איז זיכער נישט קיין גוטע שחיטה, these rules don't apply. מאי טעמא? וואס איז די reason פון ר' מאיר אז ס'איז פסול וודאי? אמר רב אמי, הואיל ורוב מעשיהן מקולקלים, רוב זאכן וואס די חרש שוטה וקטן, ווען מ'רעדט וועגן א טויבער רעדט מען נישט איינער וואס רעדט sign language און האט די קוקלא, די implants, וויאזוי הייסט די implants? Cochlear, thank you, close enough, cochlear implants, ממילא מ'האט ממש was deaf and mute, מ'האט ממש נישט געקענט communicate ן מיט זיי, so היות רוב פון זייערע מעשים זענען מקולקל, אויב אזוי איז נעם איך אן ס'איז א וודאי נבילה, נבילה איז פטור פון כיסוי הדם, און אזוי אויך מעג מען שעכטן אותו ואת בנו it's not a issue. אמר ליה רב פפא לרב הונא בריה דרב יהושע ואמרי לה רב הונא בריה דרב יהושע לרב פפא, מאי איריא רוב, פארוואס האט רב אמי געדארפט זאגן לויט ר' מאיר רוב מעשיהם פון די חרש שוטה וקטן are messed up, אפילו מיעוט נמי, אפילו אויב נאר אביסל פון זייערע מעשים זענען messed up, וואלט אויך נישט געדארפט זיין qualified, ר' מאיר האלט אז ס'האט א דין אזוי ווי וודאי נבילה. ווי זעה איך די הלכה? דהא ר' מאיר חייש למיעוט, אונז ווייסט מען גאנץ שס, ר' מאיר איז חושש אפילו פאר א מיעוט און איז נישט סומך על רוב, אויב אזוי ביי אונזער פאל וואלט ער זיכער געדארפט אננעמען אז ס'האט א דין אזוי ווי נבילה וודאי, פארוואס? ווייל סמוך ס'האט דא א מיעוט, לאמיר זאגן it's only א מיעוט, אבער ס'דא א מיעוט וואס שעכט נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, so סמוך מיעוטא לחזקה, לייג דעם מיעוט וואס מאכן קאליע, לאמיר זאגן it's only א מיעוט, צוזאמען מיט די חזקה, פריער איז געווען א בעל חי, א בעל חי איז אסור צו עסן, אבר מן החי, אויב אזוי ס'גייט נישט ארויס פון די חזקת איסור, ביז ס'וועט ווערן הונדרעט פראצענט confirmed אז ס'איז א ריכטיגע שחיטה, ואיתרע ליה רובא, so חזקה plus מיעוט איז שטערקער ווי רוב און ס'נעמט אוועק די גאנצע דין פון רוב, ממילא איז ער פטור מכיסוי און עס זאל זיין מותר צו שעכטן די קינדער נאכדעם. דתנן, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו די הלכה, אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת טהרות, תינוק שנמצא בצד העיסה, א קינד וואס מען טרעפט לעבן די טייג, דער פראבלעם פון קינדער עסן טייג איז א אלטע אלטע פראבלעם, איז שוין אנגעגאנגען דעמאלטס, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט, he did some research אז אז דער תינוק דער טייג פאר א קינד צו עסן האט ס'איז אמת'דיג נישט קיין healthy זאך, קודם כל סתם אזוי נישט געזונט, אבער די E. coli, אנדערע issues וואס קענען זיין, באקטעריע וואס קען זיין אין נישט געקאכטע נישט געבאקענע טייג, איז זייער זייער הויעך, it expands אין די inside, ס'איז נישט קיין גוטע זאך צו טון. על כל פנים, תינוק שנמצא בצד העיסה, די שאלה, די טייג איז געווען ריין, ובצק בידו, ער האט זיכער גע touch ט, ער האט אנגעכאפט א שטיקעלע טייג, ר' מאיר מטהר, ר' מאיר זאגט די טייג איז okay, even though די קינד האט עס גע touch ט, וחכמים מטמאין, די חכמים זאגן ס'איז טמא מפני שדרכו של תינוק לטפח, די קינד שפילט זיך געווענליך מיט די garbage, מיט די אשפה, און ממילא האב איך מורא עס איז מסתמא געווען שרצים דארטן, טויטע שרצים, האט א חזקה אז עס איז טמא, ער האט גע touch ט די טייג איז עס טמא. ואמרינן, האט מען געזאגט לגבי די משנה, מאי טעמא דר' מאיר, וואס איז די reason פון ר' מאיר וואס האלט אז ס'איז טהור? איז ער דען נישט מודה אז נארמאל קינדער שפילן זיך מיט garbage און ס'דא שרצים דארטן? נאר וואס דען, קסבר ר' מאיר האלט רוב תינוקות מטפחין, רוב קינדער שפילן טאקע מיט garbage, און מיעוט אין מטפחין, סאו ס'דא א מיעוט וואס touch ען נישט, so וועגן די מיעוט it should be okay, אבער ועיסה זו בחזקת טהרה עומדת, די טייג האט געהאט א חזקה ס'איז געווען ריין, אויב אזוי סמוך מיעוטא לחזקה, נעם די מיעוט וואס touch ען נישט, פ' ו' עמוד ב', און לייג עס צוזאמען מיט די חזקה, ואיתרע ליה רובא, אויב אזוי איז שוואך געווארן די רוב וואס האלטן אז רוב וואס touch ן די garbage זענען טמא, זעהן מיר פון דעם ר' מאיר האלט ווען ס'דא א חזקה that backs up די מיעוט, these two together זענען שטערקער ווי א רוב, איך גיי נישט נאכגיין די רוב. אויב אזוי איז די טייג ריין. אויב אזוי similarly לגבי די שחיטה חרש שוטה וקטן, אפילו מ'וועט זאגן נאר א מיעוט פון זיי איז די שחיטה פסול, איז די בעל חי א דין אזוי ווי א וודאי נבילה, ווייל כ'גיי נעמען די מיעוט וואס באטשן אפ, plus די חזקה פון די בהמה אז ס'איז געווען אסור אלס אבר מן החי, און ממילא איז עס אסור. אויב אזוי פארוואס האט ר' מאיר, רבי אמי געדארפט זאגן לויט ר' מאיר, רוב שחיטתן זענען מקולקל, who cares about די רוב, אפילו עס איז נאר א מיעוט, plus די חזקה should be enough. זאגט די גמרא, ס'איז נישט גלייך, דו קענסט נישט צוגלייכן איינס צום צווייטן. אם אמרת ספק טומאה לטהר, אויב וועסט טרעפן ר' מאיר פסק'נט ביי א פאל פון ספק טומאה, אז איך לייג די חזקה מיט די מיעוט, און איך בין מטהר וועגן דעם די טייג, יאמרו גייסטו וועלן מ'זאל זאגן אזוי ספק איסור להתיר מ'זאל מתיר זיין א איסור, יו קענט קאמפעיר די טו, ווייל די הלכה איז אויב איז געשען א ספק טומאה ביי א דבר וואס ביי א זאך וואס מ'קען נישט פרעגן, אפילו אין צווייס מיט ספק טומאה ברשות היחיד איז מען אלעמאל מחמיר, אבער דאס איז נאר אויב ס'איז געווען דארטן א מענטש וואס דו קענסט פרעגן, די מקור צו די הלכה די דין פון א סוטה איז דא די פרוי דו קענסט איר אויספרעגן, אויב אזוי אפילו אויב ס'איז געווען א רשות היחיד איז עס ספק טהור טאמער ס'איז נישטא קיין דעת צו פרעגן, ס'איז נישט similar צו די רעגולער הלכות פון א ספק וואס מ'גייט לחומרא. אויב אזוי, דא האט ר' מאיר געזאגט דער טייג איז ריין ווייל איך לייג צוזאמען די חזקה פון די טייג מיט די מיעוט תינוקות וואס שפילן זיך נישט מיט די garbage און ממילא ס'ווערט נישט אזוי ווי א ווערט עס נאר אזוי ווי א fifty fifty ספק, און היות דער קינד איז אין בו דעת לישוע מ'קען אים נישט פרעגן אפילו אויב ס'איז געשען א רשות היחיד וועל איך זאגן אז די ספק איז טהור. אבער similar ביי אנדערע איסורים גייט מען זאגן די ספק דארף מען מחמיר זיין, פארדעם האט רבי אמי געדארפט זאגן, רבי מאיר האלט אז די שיטה פון די חרש שוטה וקטן איז אזוי ווי א נבילה ודאית, פארוואס? ווייל רוב שחיטות זענען מקולקלות און ממילא מעג מען שעכטן די בנא די נעקסטן טאג און מען דארף אויך נישט צודעקן די בלוטן, even though בדרך כלל האלט רבי מאיר מען דארף חושש זיין למיעוטה, דא איז ער מודה מען איז נישט חושש למיעוטה ווען צו די כשר'ע שחיטות, ווייל די חזקה אז ס'איז אסור, plus די גייט זיך מצרף זיין צו די רוב שחיטות וואס זענען פסול. ווען מ'רעדט וועגן די חשיבות פון א דבר מיעוט, ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט אז איינער פון די אייניקלעך פון הרב אלישיב הייסט ר' יוסף ישראלזאהן, האט ער דערציילט אז יארן צוריק איז הנגיד ר' דוד רייכמאן, כ'ווייס נישט צו ס'איז א טעות, ס'מיינט אפשר ר' דוב, ר' בערי, ר' דוד רייכמאן, כ'דענק נישט אזא נאמען, מסתמא איז איינער פון די family members פון די רייכמאן family. Okay, not familiar. בקיצור, ער האט געוואלט לערנען מיט רב אלישיב איין שעה א חודש. איז ער געקומען צו די אייניקל וואס האט זיך געפארעט מיט רב אלישיב, און גע offer ט אז אויב רב אלישיב וועט לערנען מיט אים איין שעה א חודש, וועט ער חתונה מאכן 200 אייניקלעך פון רב אלישיב. That was the offer. האט די אייניקל געזאגט, איך גלייב נישט די זיידע וועט מסכים זיין, אבער טאמער דו ווילסט, איך שעם זיך צו פרעגן די שאלה, טאמער וועסטו אנקומען חול המועד סוכות, I'll get you in, און דו קענסט אליינס פרעגן די שאלה. ערלעדיגט, חול המועד קומט אן א שיינע קאר, ר' דוד קומט ארויס און ער לייגט אראפ די deal פאר ר' אלישיב. זאגט ר' אלישיב ער קען נישט change ן זיין סדר אפילו פאר אפאר מיליאן דאלער, ער קען נישט change ן זיין סדר, נו וואס רעדט מען דא וועגן? ער רעדט וועגן איין שעה, איין שעה א חודש, חתונה מאכן 200 אייניקלעך, איך מיין try me, test me, I don't know, איך גלייב נישט כ'וואלט געקענט ביישטיין, אבער זעה מיר אפילו א קליינע קליינע חלק, change ן אפילו א דבר מיעוט אביסל, איז אויך א פראבלעם. So איינער האט איבערגעזאגט די מעשה פאר רבי חיים קנייבסקי, זאגט ער, I don't know why you're so surprised, אוודאי מ'קען נישט change ן קיין סדר פאר געלט, מ'קען נישט, it's not א option, I mean, I guess they live in a different world. Okay. Now, די גמרא גייט דן זיין, די מחלוקת וויאזוי פסק'נט מען הלכה למעשה, ר' מאיר און די חכמים אין אונזער משנה, ווי וועם גייט מען פסק'נען? So איינמאל הורה רבי כר' מאיר, אז חרש שוטה וקטן האבן גע'שחט'ן privately איז די שיטה וודאי נבילה, ממילא איז פטור מכיסוי הדם, און מ'מעג שעכטן די קינד א טאג יענע טאג. און א טייל מאל והורה רבי כחכמים אז ס'איז א ספק נבילה, מספק דארף מען צודעקן די בלוט, מספק טאר מען נישט שעכטן די קינד יענע טאג. הי מינייהו דאחריתא, which one was the final פסק, מ'וועט וויסן אזוי טוט מען הלכה למעשה, אמאל האט ער געפסקנט אזוי אמאל האט ער געפסקנט אזוי. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראי' פון די following מעשה. רב אבא בריה דרבי רב חייא בר אבא ורב זירא הוו קיימי בשוקא דכוזרי אפיתחא דבי מדרשא, ס'איז געווען ביי די בית מדרש, זעט אויס בית מדרש געווען נאנט צו די מארק, און זיי זענען געשטאנען אזוי אויפן steps. נפק רב אמי אשכחינהו, רב אמי איז ארויסגעקומען פון בית מדרש האט זיי געטראפן דארטן שטיין. אמר להו האט רב אמי געזאגט צו זיי, לאו אמינא לכו בעידן בי מדרשא האב איך ענק דען נישט געבעטן ווען איך בין אין בית מדרש, לא תקימו אבראי זאלט עטס נישט שטיין דארטן אינדרויסן, פארוואס ווייל דילמא איכא איניש דמצרכא ליה שמעתא, עס קען זיין איינער גייט פרעגן א קשיא און קען זיין איך וועל נישט וויסן די תירוץ, ואתי לאטרודי, איך גיי נישט האבן וואס צו ענטפערן, עט ער ווערן אינגאנצן פארלוירן ס'וועט אים שטערן פון לערנען, so אויב דו ביסט דא, שטיי נישט אינדרויסן, קום אריין אינעווייניג, קען זיין דיין ידיעת התורה will solve the problem, פארוואס זאלסטו עס צוריקהאלטן? So רבי זירא על, רבי זירא האט געהערט און איז אריינגעגאנגען אין בית מדרש, רבי אבא איז נישט געבליבן דארטן שטיין, א מחוצף איז ער נישט געווען, לא על איז נישט אריינגעגאנגען, נאר וואס דען ער איז אהיימגעגאנגען, ער איז געגאנגען ערגעץ אנדערש. יתיבי וקא מיבעיא להו האט מען געפרעגט דארטן די שאלה, הי מינייהו, וועלכע פון רבי'ס פסקים was the final one, מען זאל וויסן אזוי איז הלכה למעשה. אמר להו רבי זירא, רבי זירא האט געזאגט לא שבקתון לי דשאילתא לסבא, עטס האטס מיר נישט געגעבן קיין chance צו פרעגן רבי אבא וואס איז געווען אינדרויסן, פרעגסט מיך די שאלה בשעת ער איז דארט געווען, וואלט איך געהאט א תירוץ פאר אים, דילמא שמיע ליה מאבוה, ווייל קען זיין, איך וועל דיר ווייזן what's so special, ווייל קען זיין ער האט געהערט פון זיין טאטע רבי חייא בר אבא, ואבוה מיניה דרבי יוחנן, די טאטע האט געהערט אסאך זאכן פון רבי יוחנן, what's so special פון רבי יוחנן, דרבי חייא בר אבא כל תלתין יומין יעדע 30 טעג. קא מהדר תלמידיה קמיה דרבי יוחנן, איז איבערגעגאנגען זיין גאנצע תורה, אלע זיינע ידיעות התורה, אין front פון רבי יוחנן, ממילא ער געווען א בקי, whatever he knew, he knew crystal clear, איז זייער מעגליך אז ער וואלט געוואוסט די תירוץ צו דער שאלה. so מאי הוה לן? bottom line, וויאזוי פסק'נט מען? וועלכע איז די ריכטיגע פסק? תא שמע איך וועל דיר פושט זיין די שאלה, דשלח רבי אלעזר לגולה, רבי אלעזר האט געשיקט א message צו די חברה אין בבל, אין גלות, הורה רבי כרבי מאיר, אז רבי האט געפסקנט אזוי ווי רבי מאיר. פרעגט די גמרא והא כרבנן נמי הורה, האט דאך געפסקנט אזוי ווי די רבנן אויך, איך האב גארנישט דעם זאגסט מיך ער האט געפסקנט, I don't know which one is the right one. אלא לאו שמע מינה הא דאחריתא, די פאקט אז רבי אלעזר האט געזאגט אז מ'האט באקומען א פסק אז די הלכה איז אזוי ווי רבי מאיר that means that that was the final one, אויב מ'האט געשיקט א אימעיל א טעלעגראם אזוי האט מען געפסקנט שמע מינה טאקע די ריכטיגע הלכה אזוי איז עס, הלכה איז אזוי ווי רבי מאיר, on that note thank you for listening און א גוטע וואך.